Bukyanga mbeera eno ey'omwigalo gavumenti egitaawo, abantu kamaala badanga nga bawaayo obuyambi eri disitulikiti edh'endhawulo mu bukiiko bwa Task Force obukola ku nsonga dha Covid-19 mu nteekateeka edh'okuwanira abantu abazira kyakulya n'okusingira mu kaire kano aka lockdown. Lwanyisa kawuka ka coronavirus. Disitulikiti ya Butebo n'eyindi kwedho eridyenga nga lifuna obuyambi obw'endhawulo okuva eri abantu abatali ba nsamo ndhala, muno nga mulimu eby'okulya omuli akawunga n'ebindi kamaala aye nga ate n'eruuyi beetaaga n'ebintu ebindi ebikola ku nsonga dh'ebyobulamu omuli ebyebwiko, ebitanda ebikozesebwa mu bifo ye bakuumira abantu abalina akawuka ka coronavirus. Mwebale kutwetikira. Mu mbeera ng'oti n'eno n'ewaliriza Dokita Mutono Patrick Lodoi okuba nga atawaayo emifaliso kikumi kirambirira eri olukiiko lwa Task Force olwa disitulikiti y'e Butebo bibayambeku mu nsonga eno eya Covid 19. Bw'abaire nga ayogeramuku n'ife, Dokita Patrick Mutono Lodoi akoba nti disitulikiti eno ey'e Butebo teyenda nsonga ya mere yonka wabula ate okujunukira mu nsonga dh'ebyobulamu n'okusingira ebikola ng'oti ni bino. Bafunye emmere, bafa abantu balese saabuuni n'ebintu ebirala naye nga balina obwetaavu ow'emipaliso. N'ekirala n'obulwaliro bwaffe obulala obutonotono tebulina mipaliso. Abalwadde kati basula ku kitanda tekuli mipaliso, oluusi basula ku mpaali. Kale tusazeewo nti tuleete emipaliso kubanga bwe bwetaavu obuliwo kati. Fatuma Ndisaba ono nga na rdc wa disitulikiti eno ey'e Butebo akoba nti okusinziira ku nteekateeka dha minisitule y'ebyobulamu, buli disitulikiti etekeibwa okubona nga ate eba n'ebitanda kikumi kirambirira ghebasobola okukumira abalwaire ba Covid 19 aye ate yo nga Butebo babaire nga balina okusoomozebwa olw'ensonga nti babaire n'emifaliso 35 gyonka. Tubadde tweteeseteese nga tulina isolation center ku Health Center 4, naye nga bwomanyi amateeka ga ministry ya health gagamba geetaaga isolation center ng'erina ebitanda 35. Fe isolation center yaffe erina ebitanda 5. Kati tugenda kutuula nga task force twongere okutunuulira tulabe singa tuba tufunye embeera esingako wano bunene tuteekawa, kubanga facilities tuzirina. Era wano wasinziire yakowoola buli alina k'alinako okubona nga ate alumuukirira bantu bano ab'e Butebo. Kati tweyanza tuwadde emifaliso, kati ate bwe tunaafuna n'atuwa ebitanda tubeere nga tugisitookinga bulungi. Okusinziira ku Kaidu Rita, ono nga n'omukubiriza w'olukiiko lwa disitulikiti ey'e Butebo, akoba nti abalwaire kamaala mu malwaliro ag'endhawulo e Butebo eno babaire nga babaizaayo ewaibwe ye bava olw'ensonga y'okubula we babakuumira mu mbeera ng'oti n'eno, wabula yakoba nti enkola eno yakubamba kinene inho eruuyi eyo. You find that someone is still sick, but because of the space and because of the accommodation which is in the hospital, someone delivers at night, in the morning someone is being discharged, whereby at normal circumstances a mother is supposed to take like 1 day or 2 days in the health center before she is being discharged. Alan Tawatanga ku Mulyamboli nakusakira ewulire lino ku lwa Baba TV Amakombe.